Bijna tijd bad. Ben klaar met poetsen. Kon mi kon taki wan pikinso live even nanga sma. Mi leri wan sani. Nogmaals, mi e bari ala sma wan switi odi. Mi lobi misrefi. I love myself. Ik ben zo trots op Flo. Ik ben zo verliefd op Flo. Ik ben zo... Als ik met Flo kan trouwen, zou ik graag met hem trouwen. Zo gevaarlijk. Anytime. Elk geval mi trow nanga Flo kba. Mi lobi Flo gevaarlijk. Sanede meki mi lobi Flo? Omdati fosi mi du a wroko disi, dan mi o leg un uit. Mi o leg unu libisma ini grontapu wan tori uit. Fu di mi no kweki nanga bigisma. Fosi mi du a wroko disi, san den man e kari a roeping, san den man e kari meki dresi gi sma, fasi gruwwiri, probeer de wan voorbeeldfiguur. Den man bo taki als winti-begeleider in a traditioneel systeem, cultureel basis en dat soort van zaken. A fosi sani san mi leri ini a winti geloof, na du nanga leti na mama fu obia. No wan enkri wortu ini a kulturu, ini a winti bribi, no abi krakti moro a wortu san den man e kari du anga leti a mama fu obia. Te unu e kosi bonuman, wi e kosi obiaman, wi e kosi duman, wi e kosi kortom sma san e sidon nanga pangi, nanga sma san e hori a gruwwiri. Te un koni zodanig tak' wi e gi voorlichting tapu Facebook, en jullie hebben geen kaas gegeten fu a gruwwiri, ma wi e winti e bari un tapu, un no nyan kasi fu kennis san wani taki winti, un no abi kennis san wani taki obiaman, bonuman, afkodrei, wintiman, winti-begeleider, culturele begeleider, winti-religie. Efu un no nyan kasi fu a sani dati, mi e begi un tapu un mofo. Te yu e luku bepaalde sma e suku aandacht tapu Facebook, dati wani taki un abi wan heri bari nanga aardappelen. Unu obiaman, bonuman of fa wi e kari en, yu kan si unu leki fisi san de tapu brakoto. Dan te wan fisi pori tapu a brakoto, dan san yu o du? Dan mi no denki yu o wari aan de rest fu tyari kon gi a verkoop fu seri gi sma. Yu no o du en. Efu yu ontdek frukufruku tak' wan pori apra de ini a saka, of a pori manya, yu go bai gruntu, pori gruntu de na ini, dan ga yu sorteren. Dan yu o puru san bun nanga san no bun. Mi o leg un wan sani uit baka, mensen. Mi taki, te di mi e gro kon, dan mi leri tak' na Gado e beoordeel, Gado e veroordeel. Te wan sma begaan wan fout, te wan sma du wan ogri ini grontapu, dan na Masra Gaan Gadu e beoordeel, e veroordeel. Dati wani taki, a sani san psa, a tref ala man san abi pikin ferstan. Ma a fasi fa mi si bepaalde sma e kom op nownow de, dati wani taki a man disi populair moro Trump. Mi bribi, wijlen Desiree Bouterse srefi no ben populair leki a geval san psa now. Mi bribi 8 december moorden. Sani san ben psa na Powaka. Sani san ben psa na Pikin Saron. A gersi leki a sani disi na moro. Pe man ben kiri frow, pe man ben du sani, a sani san mi si psa dya, a hebi moro ala den moord san ben psa, tak' den man ben bori Fort Ranger, man ben ontvoer. A case disi a seki grontapu. Dan mi o leg un uit, unu san e kon, e kon lever commentaar. Wi e teki Gado wroko. Unu e gi karma a ruimte fu karma du en wroko. Unu e gi a natuur fu du en wroko. Unu libisma, we zijn zo hebberig, dat unu e bribi moro taki karma is een bitch. Unu e bribi moro taki what goes around comes around. Un no e bribi moro taki den bigisma, den bigisma, san de na dungru o kon na krin, un no e bribi moro. A fasi fa mi si un e teki Gado presi. Den man kan tapu ala den kerki nownow de. Ala den man kan tapu den obiakampu. Want yu sabi san mi e taki, de meeste sma san e kon live omtrent wan sani san psa. Mi hoop te un e kon live, noiti moro un fasi gruwwiri. Mi hoop te un kon live, noiti moro un teki aneisi wiri poti na un tapu. Mi hoop te un kon live, eigenlijk no wan winti no bari na un tapu moro. Unu san de nanga yeye. Mi hoop te un kon live, toch? A dei san wan sani naki unu, wan sma wisi unu, wan sma du wan sani nanga unu ini un famiri, of yu ondervinden wan geestelijke probleem, pe bakru naki yu, sma wisi yu, sma pusu sani gi yu, sma pai tin pasi, sma go na berpe, slag naki unu. Mi hoop taki noiti un go moro na wan bonuman go suku yepi. Mi hoop taki noiti moro un go na wan bonuman go suku yepi. Yu sabi fu san ede? Te yu naki kapalasi, yu o yere boriman tongo. Te yu kosi tingi fowru e hati granman. Ma mi o taigi un taki neks no e hati mi. Yu sabi fu san ede? Mi e gi sma voorlichting al jaren. Daarom meki, te yu bari winti, yu bigin e teri nen, pe yu kmopo, suma na yu, yu granp'pa na Dambo, yu owp'pa na fu Balen, yu p'pa fu Vier Kinderen, yu granm'ma na fu Republiek, yu tante na fu Offerton. Yu kan teri den nen dati, ma efu yu no abi respeki yu du nanga leti na mama fu obia. No wan fu den Kromanti tongo san yu e taki no abi waarde. No wan fu den Luwangu tongo san yu e taki no abi waarde. Omdati du nanga leti na wan wet fu a winti geloof. Du nanga leti na wan wet san no wan man, na wan wortu san na e knapu hei moro ala den Kromanti san e bari na un tapu. Mi o leg un uit fu san ede. Te yu abi winti san e bescherm yu, dan a no ala man san bari, a no ala weti fesi san ben hei na bromaini, yu ben na mi na weti fesi, mi na disi dati. No. Ala sma abi wan bescherming. Trawan no wani herken en. Trawan no lobi a nen, den no wani tyari nen, taki den abi wan bepaalde bescherming. Er zijn beschermde yeye's san e hori baka gi unu, behalve a kra. Trawan e kisi Kromanti, trawan e kisi Aisa, Apuku, Luwangu, Kabra, en dat soort dingen. Un wani taigi mi taki ala man san e weri weti paki na datra? Un wani taigi mi taki ala man san e weri weti paki, ala man san e weri hoge hak na onderwijzeres? Un wani taigi mi taki ala man san e weri jas en das na minister nanga president? A wroko fu Gado prati. Yu e weri wan das, ma yu e wroko na financiële afdeling fu wan ministerie. Yu e weri wan das, yu na wan Judas. Yu e weri wan das, yu e weri wan das omdat yu e go a kerki. Yu e weri wan das omdat yu lobi en. Te wi e taki abra wroko winti. Te winti bari a yu tapu. Te winti bari a yu tapu. Ma kaba a winti san bari na yu tapu na bescherm yu. Omdat a kon, om Nederlands te praten, a winti bari na yu tapu gewoon als een beschermengel. Omdat ik wil dat jullie het beter moeten verstaan. Dan yu no kan go taigi mi taki yu o du fanowdu gi sma. Efu wan yeye bari na yu tapu so bun, na wan Luwangu, yu e naki dron, yu e taki Kromanti, no go wasi sma. Efu wan yeye e bari a yu tapu, yu e meki moi fiyadu, yu e nai moi kimona, no go plei bonuman. Efu wan sani e kon na yu tapu, yu sa bori te yu go pinda supu, yu na basi. No go bonu gi sma. Daarom meki yu mus luku nownow de a stof san du opwaaien. Omdat mi ben taki en kba ini mi vorige programma. Mi no agri noiti fu du a wroko disi. Omdat mi sabi taki all eyes on you. A dei di yu meki wan fout, dan te den man o kosi, den geleerde sma san e kosi, dan weten ze geen onderscheid te maken fu afkodrei, lei, bonuman, wisiman, yeyeman, kulturuman, bribiman, wrokoman. Den no sabi a verschil. A moro bigi nen fu a wroko disi san wi e du na bonuman. Ma mi o leg un uit taki, leki fa bonuman de na foto, so bonuman de na tapusei. Ma yu abi man nanga konfo, duman konfo, yeyeman. Nanga wan bonuman, yu no kan vergelijken. Mi ben taki en kba ini wan vorige programma fu mi. A bonu libi, a bonu libi, a bonuman libi na wan standaard. A bonuman libi na wan standaard, ala ingi e dansi a sem, ala apuku e dansi a sem, ala luwangu e dansi a srefi, ala bonuman kampu, un e kisi a sem lijst. Hebi watra, winti, prei, kra, dati na wan standaard. Ma te un e taki abra winti, san yu no e si, dan a winti libi de is ongelimiteerd. En daarom, te wan sani psa, dan mi e yere wantu man e bari taki pe den winti ben de. Di den man fon mi, pe den winti ben de. Di den man naki yu nanga tiki, pe den obia ben de. We obia no e bescherm kruktu. Winti no e steun no wan enkri negatief. Omdat ala den bigi obiaman san ben bari winti, teri nen fu tide go miti tamara. Efu a no gon kiri den, na nefi e kiri den. Efu a no nefi kiri den, a sma e fon den. Efu a no sma fon den, dan den e pii den, dan karma e naki den. Trawan e law, e lijden fosi a dede. Yu ferstan? Efu yu e du a wroko disi, yu e tyari faya nanga watra. Toch? Dan tide of tamara, te syen miti yu, dan unu san e luku un live, dan un e plei taki di unu de alaman na obiaman. Alaman e kon ferteri. Toch? Taki ala nengre a no nengre. Un no taki dondon sani. Te mi e taki san fu kriyoro, binnenlandbewoner, of Afrikaner of Jamaicanen, dan mi no e taki tori fu Sneisi. Mi no e taki tori fu Hindustani. Mi no e taki tori fu Yampanesi. Mi e taki abra a wiri disi. In geloof hebben we een bepaalde splitsing. In denken hebben we aparte, in denken zijn we weer apart. In den man taki ini a pisi fu nyan, dringi, a leefomstandigheid fu unu leki kriyoro, a verschil, mi ben leg un uit kba. A binnenlandbewoner abi wan traditioneel fasi fa den e libi, nanga fa den e si sani. Para dya un abi wan tra denki abra a fasi fa a den sma dya e libi. Koroni, den nengre sani dape, den kriyoro sani dape abi wan tra prakseri baka fa den e paki sani aan. Maar uiteindelijk zijn we allemaal zwarte ras. Un alamala na blaka nengre, dan a no trobi efu yu na Saamaka, Aukaner, Kwinti. Jullie zijn zo ingewikkeld en bombastisch dom denken, dat jullie eigenlijk niet weten taki nengre no tyentyi. No wan nengre no tyentyi. Na unu tyentyi nanga un maniri. Un don denki fa disi e paki sani aan, fa disi e dribi ini a kulturu, fa a dati e si a kulturu. A man dati fosi a wasi wan sma, en e du so. A man dati e kisi wan luwangu, a man dati no e bribi. Dati na a splitsing. Ma te un e taki abra nengre no abi tyentyi, dan mi abi en over a wiri. Dan a wiri, a splitsing fu unu leki Srananman, leki nengre, leki kriyoro, fa un wani kari en, na den stammen, we verschillen van stammen. Den man disi na den Tutsis, den man disi na den Hutus, den man disi na Saramakaners, den man dati na Aukaners, den man dati na Alukus, den man dati na Kwinti, den man dati na Pamaka, den dati na Aluku, den disi na man fu Bose, disi na di fu Hannover, maar na nengre. Un no abi ferstan. Na nengre. Ma qua cultuur, leefomstandigheid, fa un e libi, dan un abi tyentyi. A tra stam fu binnenland abi wan tra fasi fa den e luku sani. Foto ganda dya, un abi wan tra systeem. A sani san psa dya, toevallig di fu nengre kon na doro. Toevallig di fu blakaman kon baka na doro. Dan mi no e taki abra no wan stam, mi e taki abra wan kriyoro. Want tu blakaman no e meki dogla. Tu nengre no kan meki wan dogla. Te yu si wan dogla, ala dogla komoto uit blakaman. Dan meki un sabi, dan efu un wani lever un don commentaar, no zaak. Efu mi a no fu Para, mi go teki wan blakaman fu Koroni. Fa yu denki a pikin o si eruit? Yu denki a o gersi Trump? Yu denki a pikin o gersi Alibaba? Jullie moeten stoppen met dom denken omtrent bepaalde dingen. Leki fa a sani e go viraal. Ala man e kosi den bonuman, den wisiwasi bonuman, pe winti de fu tapu gi unu. Winti no e go nanga kruktu. Mi sabi bun furu man san ben lepi, mi Ranya Ala. Mi sabi bun furu man san ben denki taki te den bari winti den na Gado. Den naki den nanga tiki kiri. Mi sabi bun furu man san ben wasi somen obia, skowtu kiri den. Yu sabi sanede skowtu o kiri den? Efu yu go na wan presi go wasi, a bonuman e gi yu furu obia. A bonuman e wasi fu go roof. A bonuman e wasi fu yu go suku kroi. A man e wasi fu go broko go ini sma oso. Yu e du den sani dati, dan yu kan abi 100 kromanti, 100 aisa. Efu yu abi wan pedofiel gedrag, dan yu kan abi 100 winti. Ma yu no e hori na a pisi wortu fu du nanga leti. Dan karma o wroko tapu wan tra sma fu a wroko nanga yu. Omdat no wan winti no e du kruktu. Daarom mi e taigi den man taki a pisi fu a reïncarnatie, bun furu sma e wroko, e wasi sma, e du fanowdu. Ma bun furu fu den no sabi a wiri dati. Èn nanga a wiri dati mi e gi un mankeri, omdat binnenland den sabi a wiri dati. Binnenland den sabi a bun Gadu, den sabi a neseki. Dati na a basis te yu o wroko. Èn winti a no soso bari kromanti taki luwangu. Winti na wan sani san e vorm yu fu yu libi doro grani. Winti na positief. Efu mi si wan moi dame, dan mi lobi a dame leki manengre. Omdat wan manengre, yu mag suku ala umasma, maar het heeft grenzen. Yu man meki a verschil uit fu wan baby, wan volwassen kind, wan dame, nanga wan vrouw. Yu man meki a verschil. Èn efu wan leisi bijvoorbeeld yu leki manengre, yu go ini wan fout, pe kon taki yu no ben sabi taki na sowan sani, sowan leeftijd of so, dan yu mus begi Gado fu yu no go moro ini a fout. Maar yu no kan deki wan sani dan yu e tyari gwenti kon. Dan tide den sani waka bun, dan wi e taki bonuman lobi du a sani dati. Bonuman baka. Mi ben taki en, door a gedrag fu unu meki ala leisi kerki e feni stof. Want a fasi fa den tra bevolkingsgroepen e lafu unu, yu sa denki den betre moro unu. Ma altijd sani fu blakaman de na doro. Altijd sani fu blakaman kon na doro. Suma yu si e kosi nownow de den bonuman, taki mi e kiri bonuman, mi e du dati nanga en? Ala den sma san e kosi blaka. Mi no si wan bakra korigeri so tapu a net. Mi no si wan Hindustani korigeri so tapu a net. Mi no si wan Ingi, wan Sneisi korigeri so. Na black, leki unsrefi. De beste bui om een neger ter schande te zetten is een neger zelf. De beste bui om een neger kapot te maken, lichamelijk, geestelijk, fysiek, is een neger zelf. Weet je waarom? Omdat a vloek san e rust tapu unu, na unu na un eigi vloek. Unu na un eigi vloek. Pe den deskundige de fu taki nanga den sma leki fa mi e taki nanga den? Taki bonuman begaan wan fout. Te yu e du kulturu, te yu e hori yu bezig nanga winti, yu no mag biga, yu no mag plei de baas. Te yu e du a wroko disi, yu mus sabi taki yu no kan go weri bui fu go feti nanga sma. Te yu sabi yu fout, yu mus go tapu yu kindi, dan yu gi sori. Obia no e go nanga kruktu. Yu kan abi 1000 winti na yu tapu. Efu yu go furu skowtu sutu yu mars, a o go. Efu yu abi 1000 winti na yu tapu, yu e broko sma oso nanga kibri obia. A dei san Gado o sori taki stop right here, den bigisma no e go nanga kruktu. Un no mus go bari taki na bonuman of na sma du unu. Te yu o waka na strati, dan yu bigin e sibi strati. Dan wi o suku altijd taki a sma wisi unu. Omdati yu e teken wan contract nanga a obia. Taki tide mi e prati fu ogri kon ini krin. Bari winti a no neks. Meki kennis nanga yu ferstan. Fa yu o go om te yu o wroko gi sma. San yu o du te yu o wroko gi sma. Èn dati e ontbreek wan lo bonuman. Omdat den bigi, te wan sma o kon, pe yu kan aksi a sma wan 10 golu, omdat yu si a sma e tan a retraite, yu e aksi en 1000 golu. Efu yu si tak' a sma no sabi neks fu winti, a sma e kon suku yepi, pe yu kan aksi en 1000 euro, yu e aksi en 20.000 euro. Dan te wi o du den sani dati tide of tamara, dan ben yu even den man taki debet aan die verkrachtingen die bepaalde mensen doen. Want ini a winti geloof, a no soso te yu go a pikin meisje yu e du ogri. A no soso te yu go a wan pikin meisje yu du ogri. Efu yu o kon du wan sani gi wan sma, yu o wasi wan sma, yu o poti pusu watra, yu o kroi a sma hori, yu o du bepaalde sani, yu de even schuldig aan een verkrachting of moord. Daarom meki nownow de, ala man e kosi fa bonuman tan. Mi no e hori mi bezig nanga bonu praktijk. Omdat te mi o poti wan lijst gi yu, a na a lijst san mi o gi a wagi disi, mi o gi yu a sem lijst. Omdat ala finga no langa a sem. Ala man abi en eigi probleem. Mi no o wasi ala sma a sem watra. Mi no o wasi Kromantiman a sem watra. Mi no o du en. Mi no o wasi sma di abi drofu sani ini ala sma ai. Mi no o wasi sma, dan mi e eisi ala sma winti prei. Mi no o du den sani dati. A probleem san yu abi, krontowiri no mag go ini yu watra. Malembelebe no mus go ini yu watra. Ini yu watra mi poti kule katinga. Mi poti seigotrow wiri. Dan mi no o wasi ala sma a sem. Omdati a bonuman libi meestal, toch, wi e meki misbruik fu den sma onwetendheid. Èn daarom te den kon na mi, den knapu, mi e bari den. Èn te mi e bari den son leisi, dan den ati e bron. Omdat mensen dom willen blijven in ons geloof. Mensen willen niet leren. Jullie hebben een mentaliteitsprobleem. Dat te sani no go bun, dan wi e kosi bonuman. Pe un ferstan de, son leisi. Efu wi e kon na wan presi kon suku yepi, a sma wan vorm unu no e verdraag, dan meki ini unu geloof wan, den sma e meki un wisiwasi. Omdat unu na un eigi probleem. Den man e aksi taki pe den winti fu a man de. We winti gwe libi so ben langa, solanga yu e du kruktu, yu e tyari umasma go gebruik ini hotel. E go taigi sma taki na winti tyari yu go dape. Yu e du wan sani, dati yu mus toucheer umasma. Toch? Leki fa den e du den ogri na foto, so den e du den ogri na binnenland. Poti sani na den toli leki manengre, dan den e go poti dati, den poti dresi ini umasma mindri futu. Ala den sani dati den e du owktu na binnenland. Dya na foto owktu. Wi e go a presi go wroko gi den sma. Den sma, un mu abi tyari hari unu ini wan model. Wi o prei bari winti, taki na winti gi yu a frow. Wi o prei bari winti, zogenaamd taki na a ingi fu yu lobi en. Na kori wi e kori den sma. Den umasma e kon, wi e fasi fasi fu na den mindri bobi. Wi e fasi na den bele. Wi e fasi na den bobi. Wi e du handtastelijk leki bonuman. A man e vertrouw yu nanga en frow. Yu e suku, yu e tan, den taki yu e nai a man frow. Yu e du bepaalde sani, mi sabi bepaalde bonuman. Ala den umasma san a man ben naki, dan a man e taki: Flow, luku, dati mi klari, dati mi klari. Dan tide of tamara, dan san wi e du? Wi e meki spotu nanga un winti geloof. Dan te a karma o drai naki unu, dan den wan san e piri den snavel, e taki dati un no bribi ini bonu, un go a kerki. Mi howpu tak' noiti moro un wasi grun wiri. Mi howpu tak' noiti moro un fasi wan kerbasi, dan un begi bigisma. Bigisma no o hori baka gi unu. Yu sabi fu sanede? Un no ben sabi a verschil. Un no ben sabi a verschil. Jullie hebben allemaal onder één kam geschoren. Te yu go suku yu hebi, te yu go bai yu bakru, te yu gi un sma bakru, te yu denki tak' te yu kisi winti, wi e prei heer en meester, wi e prei winti sma deskundige, wi e prei basi disi, wi e domineer sma. Leki fa a de ini a nownow, so den bigiman ben du owktu. Den ben teki umasma nanga geweld. Dati meki den bonuman lai pikin. Yu sabi omeni pikin geboren uit verkrachting? Yu sabi omeni umasma sabi tak' den pikin fu den geboren uit verkrachting? Soms na yepi a umasma e go suku. A bonuman e lei tak' a mus poti sani gi en toli. Dan fosi a pikin o de, o betre. A bonuman e lei tak' a mus seks nanga yu fosi. Dan fosi a uman yepi yu. Te un go son leisi un no abi moni, wi e go na den bonuman. Toch? Un no abi moni, wi e seri un skin kon don gi den man. Omdat un wani yepi. Dan efu yu na wan obiaman, èn yu sabi san na a moi wan? Den obiaman e bedreig den sma. Den bonuman e bedreig den sma. Mi o taki en, dan un kan wraki. Den sma e go suku yepi son leisi. San a obiaman o du? Yu mus kon gawgaw. A sani disi o kiri binnen 3 dei. Yu mus go gawgaw. Efu yu no meki muiti, Desnoods yu panti yu dyari, seri yu wagi, ala den sani dati den e du. Ze wekken angst op voor de mensen. Dan worden de mensen bang. Dan gaan de mensen paniekvoetbal gaan spelen. Dan maken ze misbruik van de mensen. Dati meki wan lo fu den e go na den sma pikin. Dati meki den e kroi den man-frow. Dati meki den e broko relatie. Dan te unu sa e kosi bonuman. Of sanede mi e taki bonuman, mi no e hori mi bezig nanga bonu. Mi e hori mi bezig nanga winti. Dan te un go du den ogri dati, dan karma drai wroko nanga unu, dan den winti no o tapu gi yu. Winti no o tapu gi yu kruktu. Omdat te di yu kisi a winti, efu yu ben kisi a winti volgens fa wan winti mus sreka, dan yu bo sabi taki yu mus teri 10 leisi fosi yu du wan bepaalde sani. Maar efu yu dyompo yu yere taki yu abi winti, dan wi e denki taki wan gado, dan wi e denki taki eenmaal den sma no sabi, dan wi o drai margo gi den sma, taki wi e gi sma pangi, taki wi e disi, taki wi e dati. Dan gaan de mensen erin trappen. Maar uiteindelijk, a babari dagu o wiki wan dei. A babari dagu o wiki tigri wan dei. Dan te a tigri wiki, dan grontapu o yere. Dati wani taki, omdat unu, toch, wi e meki misbruik fu a krakti san un abi leki duman. Wi e meki misbruik. Yu sabi omeni bonuman. No, ma dati meki den tegen mi. Bun furu fu den worstel nanga umasma. Efu a no bonuman go gebruik den sma, dan na ganyakasi. Mi e kari ala den dorpu wan, binnenland ook tu, den tyari a sweri, den kori den sma. Binnenland srefi den du den sani dati, den plei wroko nanga sweri, dan den nai den umasma na den bonukampu wreed. Den meki misbruik fu den. Als je een vrouw wil hebben als man, ga op straat, dan yu taki nanga sma. En efu yu leki manengre, yu mag taki nanga wan umasma, ei, je bent een mooie meid, efu mi no ben abi vrouw. Ho, a dyakasa. Yu na man, yu mag. Ma no meki misbruik fu wan sma in onwetendheid. Efu wan umasma lobi yu, yu no abi fu taki furu. Efu wan vrouw like yu, yu no abi fu taki furu. Yu no abi fu go suku kroi, yu no abi fu go suku blaka nangra. Want efu yu abi blaka nangra ma yu lesi, yu go na a vrouw, yu abi blaka nangra ma yu no abi wroko, a o gwe libi yu. Yu kroi a vrouw, ma yu no abi nyan fu gi en, a o lusu yu te a e opo. Wi e meki kroi fu go meki koloku dresi, fu go meki koloku dresi fu sma kan, fu kan feni wroko. Jullie willen graag neuken. Wi e go suku dresi fu kroimeid, wi e suku dresi fu kroiman. Ma un no abi wroko. Te a langa, san a sma o nyan? San a sma san e kroi o nyan? Yu no abi nyan fu yu nyan, yu no abi nyan fu yu nyan. Dan yu e go meki kroi dresi. Yu fori man nyan. Dan yu e go meki kroi dresi. Fa yu o sorgu en? Afu te yu go, yu kiri wan ptaka, yu kiri wan kupu, yu go na uku, yu feni wan dyaki, yu bori dyaki supu gi a sma. Yu denki ala dei a sma o wani dringi a supu? Heri dei yu e gi a sma bita wiwiri. Dan yu mag seks, a seks fu yu kan switi fa a wani. A seks fu yu kan switi fa a wani. Ma uiteindelijk, te yu gi en bere, yu mus sorgu en. Dan te den sani disi feni presi, dan un no mus go lei taki na winti. Iniwan sma san e kari winti, e gi winti pori nen. Na leki den man san e go na man, na leki den uma san e go na uma. Dan wi e lei taki na winti. No wan winti no e krei tra man bakasei. Yu lostu san yu abi gewoon leki libisma. Taki abra yu lostu. Ma no gi a lostu fu yu a nen taki na a Aisa. No gi a lostu fu yu a nen taki na a Apuku. No gi a lostu taki na a Duma Kama. Meki yu e du leki wan umasma. Na yu lostu. Het is gewoon, is waarvoor je kiest. Je voelt je als een man. Maar als je uiteindelijk een vrouw bent en je voelt niks voor vrouwen, je vindt dat je relaties wil hebben met een vrouw, ga niet liegen dat het die Apuku is. Het is niet die Apuku. Het is gewoon iets dat je hebt ontwikkeld in je hoofd als denken. En je denkt, ik moet een schuldige vinden. Het is die Aisa, daarom dans ik als een vrouw. Het is die Uma Kabra, daarom doe ik als een vrouw. Nee. Jouw lustigheid die je hebt als mens. En daarom beoordeel ik ze niet. Jouw lustigheid die je hebt als mens. Un no gi winti pori nen. Te yu na obiaman. Te yu na wintiman.